Tere ilusat hommikut. Tere ilusat rõõmust. Esmaspäeva hommikut. Uus nädal on alganud ja mina suundun oma viimasele tööpäevale. Ilusat päeva mulle, teile ka tegelikult. Tšau! Nii. Tööpäev on kestnud 2 tundi, üle 2 tundi olid. Ja ma mõtlesin, et ma ei mõelnud tegelikult midagi. Ma läksin arvutisse ja hakkasin vaatama mingid vanu asju, mis mul siin folderites on. Ja siis ma leidsin enda Rootsi ajast sügisel tehtud videod Säälenis. Ja mõtlesin, et ma panen kokku mingisugused asjad. Räägin veids juurde ja siis näitan teile asju. Ma olin plekse Rootsis. 1,5 kuud sügisel, eelmine sügis. Ja siis ma muidugi kreitisin seal ka veids, tegin pilte ja filmisin mõnda asja. Esimene asja, mis ma teile näidata tahan, on minu parim lõunapaus. Me lihtsalt vaatasime, et fuck, kui ilus ilma uues on, ja lihtsalt läksime lõunapaus ja mäkke. Mardiga. Tšekkige seda. Kuidas me põlvini? Aga sul mäe peal varemini ära. Tere! Ilusad televaatajad! Tänases osas me näeme sinna mäe otsa. Et näha kaugele. Sest täna on taevas selge, enam vähem. Inglis? Kommen, man is a higher standard. Inglis. Okay, what do you do up there? Gonna see the view. Okay, just have a look. Yeah. Nothing to do with the work. Päris moisse. Nothing to do with construction. Vanad kartsid, et me hakkame ehitama siin midagi. Tšekkige seda. Tuul. Ikka. Raadid pikad on nüüd kõik. No. Järsevaks läheb mul tundu. Me hakkame jõudnud lihti.
tipus on käidud, nüüd hakkame alla minema. Teeme võidu alla. Ai. Mul on kaamera kottis. See video on mõeldud ka kõikidele nendele lammemaalastele. Vaadake, tegelikult on kurv olemas. Ilus kurv. Teeme kurvi suuremaks. Ja nõgu samaks. Ja veisid. Päris hea slaidis on. Siin saaks selja peal alla lasta ju. Mida? Tänks sõidu eest. Kõik head! Tšau! Kui me siin juba Rootsi teema peal oleme, siis ma käisin ka tänava fotograafiat tegemas. Ma arvan, et paljud ole näinud neid pilte, mis ma tegin Stockholmi tänavatest, seega vaatame neid. Nüüd ma olen tegelikult kodus ja nüüd ma tegelikult olen ka teinud ära autorid ja kõik asjad ja jooksud. Ja siis Marti käest. Mart oli see inimene, kes tänases vlogis oli ka enne. Asjade kokku langevusel tuli ta täna just Rootsist ja tõi mulle meie lemmikud kurki triiniga. Milleks on? Kurka. Liibanonis tehtud kurka. Ehk siis... Nagu appukurgi moodi asi või marineeritud. Need on hästi äidikased ja need on räigelt krõmsud. Kuulaks seda. Thanks, Mart. Ütle Mardile aitäh. Aitäh, Mart. Aitäh. Ja siis juhtis järgmine huvitav asi.
Mart ütles seda ka, et ta teeb ka minu seda 4.0 rada. Ja Mart on ühtlasi ka see tüüp, kes jooks 4 ringi järjest nimer Viljandjärve. Seega ma ootan põnevusega, kui kiiresti ta suudab selle 4-kildise raja läbida. Ma juba tean, et ma saan reegelt tala, aga ma tahaks teada, kui palju. Lähme looga edasi. Siis me läksime jooksma. Ja tegime umbes pooletunnise ringi. Lõpuks jõudsime sillani, et lähme ujuma ja järve äärde. Ja siis ma võtsin mul asju sellest ära ja telefon oli taskus. Ja juba hakkad aru saama, kuhu jut läheb. Ja siis telefon oli käes, nagu taskus käes. Läbi tasku tundsin, et hakkan nagu välja võtma. Siis Triin ütleb, et tahaks näha, kas sa hüpata ja kaskad, siis ma olin nagu, oh fuck. Kõik mõtted läks peast ära, lihtsalt sokid ärast ära ja läks nüpsin vette ja siis mina ei tea, mingi 5 mitte olime vees. Ujusime. Siis meil keset vett tuli meelde, et kas ma võtsin telefoni välja taskust ja tuleb välja, et ei võtnud. Ja nüüd mu telefon on seal. Lähed see kausis. Ja ta vibraab. Ta on päris soe ka. Väga soe. Ma ei tea, mis teha selle kaustades. Ma arvan, et saab jookseb lihtsalt akkukotti ja ma kaldun arvama, et mul on uut telefoni vaja. Aga ei tea. Vaatame. Nii et nüüd siis saab mind kätte ainult läbi Facebooki Messengeri. Võt, rohkem ma ei tahagi vist midagi öelda. Thanks Mart kurkide eest ja kui kellegil on äkki mingit, ütleme, et olete uue telefoni just soetanud endale ja vana on seisma jäänud, siis pakkuge seda mulle. Ütleme, et see on mingi normaalne telefon, siis ma võin natuke maksta sellest. Minu arust iPhone'id on veits töökindlamad. Ja selles mõttes, et Triin on ka siin ikkagi. Jõu. Näeme tomses episoodis. Olge mõnusad. Ja aegadeni.